Ustaz Nu'man Hasbunallah, Ketua LWNU Kabupaten Pinrang, untuk memberikan takziah pada kesempatan ini. Dan ini diliput langsung dan langsung nantinya di YouTube. Jadi, kalau ada yang berteman dengan Ustaz Nukman Westir itu di Facebook, jadi masih kita lihat nanti ada di Facebook. Ditayangkan itu. Untuk ini kepada Ustaz kami persilakan ya, Pak. Iya. Cek. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, apa yang paling tahu, eh? Iya, itu tadi, jawab barasalangnge, pakkolingngi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, masya Allah, la yadzuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yasrifus su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana fa ni'matin minallah. Bismillah, masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minas salihin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil Ya. Bapak Ibu sehat? Ayo. Sehat-sehat maneng maki? Alhamdulillah. Namu tu degaga dui, Ibu, ya ko to sehat, alhamdulillah. Daripada mega dui na to malasa. Kira-kira ambo itu tapilih. Degaga dui tapi to sehat daripada mega dui na to malasa, ambo itu tapilih. Terus dia apa gaga pilihanna? Iya makanja, Ustaz, to sehat na mega dui. Alhamdulillah. Tapi, Pak Ibu, tau sehat maneng kitu, lalu kemudian kita ini kaya di sisi Allah Subhanahu, tau sugi maneng kitu. Apa nangka, Ustaz? Tapi tangkalinnya. Ternyata hargana watakkaleta itu, Pak Ibu. Ginjalta itu, Bunda, harganya 2,7 miliar. Ibu, Ibu, hargana ginjalta 2,7 miliar. Harganya jantung itu, Pak Ibu, 1,6 miliar. Tamu ko Google. Engka tu hargana. Harganya hatita, Bunda, Bapak, 1,4 miliar. Itu, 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 itu. Jadi, ako meloki sogi magampang. Tabalu itu. Wa inna lillahi wa inna ilaihi. Mahal. Sugi gitu, Pak. Itulah sehingga kata Allah, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Maka nikmat yang mana lagi yang kau dustakan, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir. Isingkani nasaba tangasso ni melo naki manre esso. Sesungguhnya alena anakta e almarhumah Sri Purnama. Tabe, de'na mate, Pak Ibu. Alena anakta enjo'na mate. Terseman senjo'o. De'na mate. Ipalette onrong mioko Puang Allah Ta'ala. Karena memang kita ini perjalanan kita menuju akhirat, Pak. Awalnya dari alam arwah. Ini perjalanan kita menuju akhirat. Ada beberapa tahapan. Dua ni ilaloi, arwah, lalu kemudian dipindahkan oleh Allah ke alam Dari alam arwah dipindahkan ke alam rahim, Besti. Dari alam rahim ini dipindahkan oleh Allah ke alam syahadah, alam nyata, alam dunia, ya mate. Iya na yasengngi alam dunia. Iya tu dunia, Pak Ibu, bahasa Arab, dana, ya, dana singkat artinya. Jadi de' memang to gaga to metta okko lino. De' gaga. Bahkan makkeda Nabitta, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummakku, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, antara 60 dan 70 tahun. Okko ini, benneng yaseki, Pak Ibu, benneng yaseki, okkoni sengking-sengkinganna antara 60 dan 70 tahun. Siani umurta apa? Malliweng ni sengkingatta, Pak, Masya Allah. Bonus mani, siani umurta? 62? Oh, sengking-sengkingan. Iya. Benneng yaseki tawe, Boji. Benneng yaseki makkeda Nabitta okko ini. 60 dan 70 tahun. Kalaupun ada yang 70 tahun, makkeda Nabitta cedde ladde ni. Naiya engkai okkoewe. Alena mi kapang tomatoatta 70 tahun. Umi tau ni kapang bai. Siani umuru tangi, ngapa jadi takkajenna? Ai. Naseng, ya? Oh, lebbi 60 na. Oh, pantasa takkajenna naseng, oh, sangking-sangkingan. Iya, tamaki, tamaki. Iya, nakanna gammaki esso. Iya, iya. Micawe oke, pole oke. Nakanna gammaki esso. Nappa tu yakko matasia kade nangka ku tacinampa. Iya. Tahang mokki kira-kira lettu setengahna 12. Tahang mokki. Tudang-tudang naki melo karewa iya. De kutaha. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, di alam dunia, Allah pindahkan lagi ke alam barzah. Alam kubur. Iyana naonroi alena anakta. Almarhumah Sri. Ya. Iyaro makkokkoe anakta yokkoni alam barzah. Ya. Persoalan mati adalah kepastian. Siddimi pasti okko lino, Pak, Ibu. Ya. Siddimi pasti okko lino, yang pasti adalah kematian. Aja nakuare makna monri tu. Jadi tabe, Pak, Ibu, siddimi pasti okko lino. Iya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Kullu nafsin za'iqatul." Tungke-tungke makkinyawae naseng Puang Allah Ta'ala akan merasakan yang namanya kematian. Kematian tidak menjadi masalah, Pak, Ibu. Dia menjadi masalah mati yang nasaba apa? Sudah pasti dalam kehidupan kita. Yang jadi masalah, purani ga ipassadia alewe menuju kematian itu. Ini yang jadi masalah. Ya. Ayo. Ayo. Purani ipassadia alewe menuju kematian itu. Ya. Sessa maki. Jadi yang jadi pertanyaan besar dalam kehidupan kita, purani ipassadia alewe menuju kematian itu. Nasaba iya tu amateangnge, Pak, Ibu, tania makkeda tomatoae, tania. Nasaba bennengngi meloki mabbicara tomatoa. Labo manenni tomatoatta e. Tapi iyaro amateangnge de'na mabbicara toa. Walikulli ummatin ajal. Setiap manusia, kata Allah, ada batasnya. Fa iza jaa ajaluhum, iyako nadapi'ni dapi'na, nadapi'ni batas pura napattantui Puang Allah Ta'ala, la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. De' nawedding ipamaju, makkotoparo de' nawedding ipamundur. Iya nih. Narasakan alena anakta almarhumah Sri. Beliau ini sudah sampai batasnya yang ditentukan Allah. Na iyatona tu sipa'na malakal maut, de'na mappisabbi. Cobanna mappisabbi malakal maut, na de' gaga to mate okko lino. Makanya dua sipa'na malakal maut, temmappisabbi sibawa temmappattanjeng. Iya. Nasaba bennengngi mappisedding malakal maut, Pak Ibu. Na depa namate anata e. Degaga to mate okko Patobo. Nasaba magi ri wettunna melo icabu nyawana anata e, engka malakal maut makkutana, bennengngi makkutana malakal maut, "Eh, Sri, kena je wita asemmu e?" Pasti makkeda Sri, "Malakal maut, sappa-sappa mui jolo parewa masigi macoa-coa umuru aku tu e." Kamako. Tapi nayakia malakal maut de namappisabbi. Pokoknya ya salah nadapi, "Qul yatawaffakum malakul maut." Ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah memerintahkan kepada malakal maut, cabut nyawa. Maka dicabutlah nyawa kita sesuai dengan batas yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selesai malebbiku nania, tomatoa malebbiku hadir. Nah, sekarang beliau almarhumah sudah ada di alam barzah. Saya dengar informasi anak kita ini adalah remaja masjid, masya Allah. Iya, iya. Makanya Pak Imam merasa kehilangan karena nasaba remaja masjid ku kasi mate sesuatu kau. Iya, nampa yang kau kusuppa tamat telepon. Mattaksiaka wenninna, mattelpong ele'na ero bapak. "Halo, assalamualaikum Ustaz." "Waalaikumsalam Ustaz." "Erang aja naseng mite ro kasi ro bali bolaku Ustaz. Engka ga wettu tamatu kawanni?" "Weh, mace-mace si mai Ustaz, weh." Cek, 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 cek. Sambungan nama-nama cerita. Iya. Aku dia itu ya pemataksiaka muda agi-agi, kau kelinga. Nasaba lo Ustaz, engka wettu tamatu kawanni Ustaz, makkeda halo, salah telepon ki jeka Bapak. Nasedde Ustaz. Iya ko minasaki matu kawanni Ustaz, rewa siki lo mai mattaksiah. Kebetulan engka ro kasi bali bolae kasi Ustaz mate, herang aja naseng mite kasi iyaro bali bolae Ustaz. Makkeda halo, halo Pak. Iya tadi parengerangi ki aja to herang ya ko mabbicara matiang itu. Nasengai herang Ustaz. Baru-baru moji kasi lalo ko tu elo bolae Ustaz e. Mi, lo mi kasi ko tu masessa Ustaz e. Apa sollanna? Mabuana mate. Iyaro paherang Ustaz. Makkeda halo, aja to herang ya ko to mate Pak, nasengai herang Ustaz. Na baru-baru moji kasi ro jokkai. Makkeda halo, iya mi naweddikki herang ya ko mittani matena na moto masessa. Tapi iya ko tau tuo, ko tu jokka ko ya mota, lalu kemudian meninggal dunia, itulah yang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pura makkonna tomi no ripatantuang ko Puang Allah Ta'ala. Iya. Saudara-saudara malebbiku nania tomatoa malebbiku kayak almarhumah hari ini sudah berada di alam barzah. Iya. Insya Allah, semoga beliau husnul khatimah. Amin ya rabbal. Iya ko husnul khatimah ki Pak Ibu, jaminannya adalah insya Allah kita akan terbebas dari azab kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saudara-saudara malebbiku nania tomatoa malebbiku kayak. Oleh karenanya tabe, Pak Ibu, saya pesankan hari ini. Sebelum kita menuju kematian itu, nasaba narampe Imamul Ghazali, iya tu amateangnge arisan naseng Imam Al-Ghazali. Iya, ayo. Ayo. Itu malupu na tu. Iyaro amateangnge arisan Bunda Besti. Iya. Nappanna to diangka arisangnge, de'gaga ibu-ibu ko Patobo melo mala iya arisangnge. Engka melo mala iya arisangnge. De'gaga. Idi menre bunga. Eloki ga. Iya tu amateangnge naseng Imam Al-Ghazali arisang, persoalan waktu ni. Mungkin besok atau lusa atau matu, kita akan merasakan. Kita akan melewati, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-mautu babun kullun nas dakhil." Kematian itu adalah merupakan pintu dan semua manusia akan memasuki pintu itu. Jadi pada ko goccang. Iya ko nadapi ni dapi ta idi si. Iya. Saudara malebbiku nania, tomatoa malebbiku. Oke. Makanya ada tiga amalan, Pak Ibu, yang saya ingin sampaikan. Iya. Ada tiga amalan yang saya ingin sampaikan, tabe aja tacaraweangi ya tiga amalan ini. Mudah-mudahan wedding menemui bahas. Yang pertama adalah aqimis shalah, mendirikan sholat. Aja tacarebeang sempajatta, Bunda. Ibu. Ibu. Aja tacarebeang. Eh, massempajang mokka, Ustaz. Oh, dijaji. Iya, massempajang tu, tapi setengah pitellu tu massempajang loro. Iya, nawaseng makkaraka, aja tacarebeangi sempajatta, Bunda. Ibu-ibu ini memang biasa mega carebeangi tu sempajanna. Tapi melo nampa kamaraja, Bunda, di. Iya, tapi tania toko patobong. Iya, okko mitu suali. Suali lorong. Tapi magara sasna makkunrai tuli nacarebeangi sempajanna. Iya. Mammulai tette 10. Pura manenni napake bulu mata tattongkanna. Bulu mata anti badai. Loi bottingnge tette 10. Nadapi iloroi mangaji radio okko masigie. Ais, matusi seppi. Bubar pi bottingnge. Bubar ri bottingnge tette 2 meni. Lisu lo bolana, letti okko bolana setengana 3 nappe massempajang loro. Moni wi radio tette 3 nasengnge assara si. Tania assara e masiga, besti. Tania assara e masiga. Idi terlambat. Massempajang. Iya. Di, ayo. Ayo. Barang siapa yang memelihara salatnya di dunia, tapi jancinna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nigi-nigi tau parakaiwi sempajanna. Yang dimaksud dengan parakaiwi sempajanna, salat tepat waktu. Iya ko mangaji ni radio, maka dia tinggalkan pekerjaan dunianya. Ini, tabe, di, Ibu. Ibu. Taparakai sempajatta. Barang siapa yang memelihara salatnya di dunia, Allah yang akan pelihara hidupnya di dunia.